se da kaže kako nas niko kopira, a dalje će Nemanja. Nikola Petrović, on se na YouTube zove Đorđe Petrović, okačio je klip isto po minutu. Mi smo napisali smeh do bola, on posle napiše smeh sa Nikolom. I tu da nas on kopira, to leče kaže, naš klip je izašao pre 20-21 sat, njegov pre 14-15, to je dokaz. Sada, on nam u školi govori kako su nam župi klipi, kako nikad nećemo uspjeti, i mjesto kod drug da nam lajkuje, Subscribe-uje! I on ne lajkuje, on kaže da mu se ne sviđa. On dislike. Dislike-uje, da. I to nije u redu, ali dobro, on njegov pravo, on ima, i on, ali on ne... U svom klipu objavio viceve, vic jedan i to, onaj koji je Nemanja pričao. Ne, taj vic nije izašao u YouTube, ja sam to vama pričao, tako. To jeste njegov vic, to se jeste, ali... Ako smo mi već taj vic objavili, što mora i on. I želim da poručim svima 4. Sava školska slava i da vam poručim sutra imamo parodiju, počnemo imamo parodije, pošto biti Ekstra Jugo. I da Ćoki Lović, da mu docenje da je postao punočlani član tima. To je on, bravo. I postaje punočlani član tima i zauvek će ostati. Toliko od nas i da niko da poručim, ako žele rat, dobit će rat. To je to, idemo sljedeće. Pozdrav!